RVA Rvwàng dvcì shv̀ngkà tashìnøng we pèmè nv̀mchv̀ng maq. Dèni rá tiqkvt Gvray mòngkà tashìlv́m rvtø̀ tuq ráì. 1 Koqkv́m lèga 3 tut 5 ciq, 7 ciq kèní 12 ciq høqshaq tashàì nø Teoplasè nvgùn lushìlv́m wàì. Gibeon yv́ng Yehowa nø Solomon svng yaqdø̀ng yøpnv́ng taq dvtánshì daqì nø, Gvrayí ang svng, ngàí nà svng kapà lvzø̀ngnøng, nà èshòngpv̀n èrøtshì, a lòe. Ngà Gvray Yehowae, vkvt vpè Dawi dvtut nàí nà dvzømshú pè ngà svng koqkv́m wáshì dèzv́r bǿngà. Wedø ínìgø ngà nø cv̀mré cè wa shini ǿngà rvt nàí kadø dø øplv́m tvrà gø mvshá ngò. Nà dvzømshú pè ngà gø nàí rèsvng bǿngà we rø gø mvzǿnshì, shìbv̀n cun gø mvdv́ngshì høq luq we basharì yadvhø̀ taq v́l vdūá mì. Wervtnø nà basharì svng øpshálv́m rvt nà dvzømshú pè ngà svng shvla lòng nvng mvgvm lòng svng rvwíngshálv́m zitnøt èzǿng dakngà. Kadø íe wani, yadv́ngte luq we nà bashà yarì svng nø kagǿí øpdv́ngshìe ma, a lòe. Solomon wedø røt lòng svng Yehowa wv́mshìe. Wervt Gvrayí ang svng yadø vtv̀n daqà. Nà nø nà lvpat yv̄nglv́m dvpvt gø, vdá mvgv̀mlv́m dvpvt gø, nà ngv̀nshàrì svng shvmv́ngālv́m gø, màrøtshaq døngman dø øpshálv́m rvt zitnøt èrøtshì rvtnø èyà ngò. Nà èrøtshì dø ngàí wáālv́m íe. Nà svng zitnøt nvng rvwv̄n shálv́m nøt paqzí zø̀nge. Nà dø í we vsvng vzv̀ng gø màvl yv̀ng, mèpvng gø màvl dvr. Mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m vdv̀m Gvray yv́ng kèní mòngzv̀l lòng laq tuq daq.